Sibibi. Kabanyi bikaramo kandi ugende. Ushobora kugenda wase. Pasika akarume. Niye kadar bir Kabani rusakuma. Uzikwana n'imwe duka ryabandi tuje kwe. Aho gore kambaje. Rero nare nimaze iminsi nane. Njye nimaze iminsi itatu. N'undi bwo kutima. Rero Man, muri bise. Muri mirongo ine. Imbari kamabwi. Ikise. Mama akujina mineke. Nda bishishwa mu bisuza tukwimineke. Iwana muga. Man, ubundi wana mineke ufite wo kurya. Muri abikintu turi bugukorera. Gafuka naka kose n'umukangwe. Hano ni mu iduka rya cyane ryandaze bakana. Kukomekana bwaga tukamunwa abundo bakashize. Reka mubwire. Mani murantanze. Murantanze. Ubwo nanjye ndabyiwe. Dukorera kano gafite n'ubundi. Sasa basi kwa mwana wangu makuta kimwe mtatune dukore zagera ndara. Uzi yuko ariko mweke babi bakohereje turi bane none ngende kubara nkabona nibuzuye gute rero njyewe umwe babiri batatu nose wa kanarihe kubara neza wowe. iki se Niyo utazi no kubara cyara kambanze ngo bwatubare tubiremo nu njyewe umwe babiri batatu nose wa kanarihe reka nje ngambaki we basi tubare nzi ko tubarire nyine ngaba jewe wowe umwe babiri ntibishoboka. sinakubwiye kuri Nje mvuze babiri mwese kutaba reka nsubiremo neza. iki Jewe wowe umwe babiri noneho posa we sharo twibarire man twibarire Ngesi ibyo kubiyemera imibare bayize nasibye. imibare bayize wasibye turamubwira ngo iki rwose kare bukwiye tubarire se we basi ntawe ukubara ndashira donya wowe urabwira umuntu kamwe ningakubwira inkoko kubara Inkoko? uyu nguyu ntabwo yigeze akanagira n'inkoko muri korero
noneho sinzi ikintu numvise mu gato ntacyo mba ukizi kirase nda wakingure arasakuza yawe umuntu wangingura iduka n'indera ndamuhangayika tu ndamuhangayika ndabanyingura iduka barasakuza wagira ngo bafite umuntu wabakingurira kandi wasanga ari amakondo y'ina ndamuhangayika umuntu warikinguye tu ndamuhangayika ndahita muhangayika